ХӀокху деношкахь Петербургехь дӀаяьхьира цхьа йоккха дуьненан юкъара конференци. Оцу барам конференци вай пачхьалкхехь хӀинца еш йолчех шолгӀаниг яра. Иза дуьненан юкъарчу, дуьнен тӀерачу меттанашна леррина билгалдаьккхина долчу 10 шарна аьлла, иштта кхочушъеш дӀахьош яра иза. Конференци йоккха программа а яра, и цхьа лаккхарчу тӀегӀан дуьненан юкъара программа ю аьлла, иштта билгалъяьккхина яра. Цигахь 40 сов пачхьалкхера баьхкина нах бара. Цигахь хазна санна дукха докладаш йи, тидам би меттанашна юкъахь хуьлуш долу хьал муха ду, дуьнен тӀехь долуш долу хьал муха ду аьлла, и хӀума а къастий. Цигахь Азера, Африкера, Латинский Америкера, кхин дуккха а оха дуьнен тӀера пачхьалкхашкара нах баьхкина, и меттанийн хьал хьалаайина, и меттанаш гӀеллуш хилар билгалдоккхуш, царна дан дезаш дерг хӀун ду бохуш, и дуьйцуш, иштта шина дийнахь Ӏуьйранна охьаховший сарралц, 6-7 даллалц, и дуьйцуш оцу конференцехь, иштта дӀаяхьа и конференци. ТӀаккха цигахь кхин хӀун ду билгалдаьлла аьлла, вайн пачхьалкхехь къаьмнийн меттанашна еш йолу терго, иза хазна санна кхечахь долчуьнга хьаьжча чӀогӀа хилар вайна билгалдаьлла хууш ду. Вайн пачхьалкх дуккха а пачхьалкхаш йоцчу тайпана дукха къаьмнаш долуш пачхьалкх ю. ТӀаккха 150 сов мотт билгалбаьккхина бу вай пачхьалкхехь. И меттанаш хазна санна хьуьлла уггар генара север олу-кх вай, крайний север, цигахь цхьа масех эзар стаг бен воцуш, масех бӀе стаг бен воцуш, вуно кӀезиг адам дисна меттанаш ду вай пачхьалкхехь, царна еш йолу терго, цунах лаьцна цара шаьш дуьйцуш, тӀаккха шайн дан билгалдаьккхина дерг, цунах Ӏалашо, оцунах лаьцна Ӏаламат дукха дуьйцуш, иштта Ӏийра тхо цигахь къамелаш деш. Юха хӀинца, масала, вай пачхьалкхехь и крайний север олуш йолчу цигахь, цига хьелаш, хӀинца вай санна хӀора суьйранна шен чу а боьлхуш, Ӏуьйранна шен чуьра ара а волий, балха а воьдуш, иштта дац церан, церан хӀинца кочевой образ олу цунах, оцу тайпана иштта дӀахьош бу, и Ӏер-дахар иштта ду-кх церан, церан и сеш, царна тӀаьхьа бовлий, аьхкенна тӀехь цхьанхьа бу уьш, Ӏаьнна тӀехь вукхузахь бу уьш, цара церан меттанаш Ӏалашдархьама, иштта цӀе ю-кх оцу ишколе, кочевые школы аьлла, и кочевой ишколаш а яьккхина, уьш дӀабаха баханчу, царна тӀехь хьехархой а бохуьйтуш, оцу шайн чумаш чохь Ӏаш уьш, оцу церан берашна хьеха а хьоьхуш, иштта а хӀокху вай пачхьалкхехь оцу кегийчу къаьмнийн меттанашна еш Ӏаламат йоккха терго ю. ТӀаккха цул сов хӀинца пачхьалкх барамехь аьлча, Ӏедал барамехь аьлча, ала лууш дерг хӀун ду аьлча, хӀара елла суна цигахь Правительство Российской Федерации аьлла, иштта билгалъяьккхина, хӀинца 12-чу дӀабаьллачу метте, оцу июнь беттан 12-чу дийнахь тӀелаьцна сацам бу хӀара, хӀара Мишустин, Российской Федерации правительства председатель волчу, цо подписать дина, цо куьг яздина, чӀагӀдина кехат ду. ХӀара муха кехат ду аьлча, утвердить прилагаемую концепцию государственной языковой политики Российской Федерации аьлла. Иштта кехат ду хӀара, хӀара концепци масийтта шо дара вайна, хӀара хуьлуш дуй хууш дара. Москвахь тайп-тайпана структураш тӀейиллина яра хӀара концепци хӀоттаяр. ХӀинца тӀаккха хӀоттийна йолу бохуш, масех шо иштта хьадеара, хӀара концепци хӀинца чекхъяьлла, хӀара российский Ӏедало тӀе а лаьцна, хӀара концепци Ӏедало шен балха тӀехь къомаца куьйгалла дан дезаш ду аьлла тоьхна ду хӀара указ правительстван председатело. Иштта цундела Ӏедал барамехь терго а еш, дӀа хьур долуш ду вайн меттанаш долуш долу гӀуллакх. ТӀаккха цигахь уггар коьртаниг хӀун ду аьлча, хӀун дан деза бохуш йолу агӀо ю цигахь. Меттанаш вай пачхьалкхехь тайп-тайпана ду, уьш шира йоза долу меттанаш ду. ТӀаккха и младописьменный олу, къона йоза долу меттанаш ду, уьш совет Ӏедал дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа 50 сов къам и йоза кхоьллина, и къаьмнаш цу юкъахь ду, тӀаккха керла йоза долуш, йоза кхоьллина дукха хан йоцуш меттанаш а ду, цул сов йоза дан а доцуш долу меттанаш а ду. Царна хӀоранна хӀун дан деза бохуш долчу, оцу шен региона, шен и къам дехаш йолчу меттан Ӏедало ша билгалдоккхуш, шен балхахь, некъахь, и ша волчу шен ша дола дан декхар долуш долу меттанаш Ӏалашдеш, иштта дӀабахьа безаш болх бу аьлла, тӀедиллина ду. И тӀедиллар доккха хӀума ду, хӀунда аьлча Ӏедална, меттигерчу Ӏедална бакъо ялар ду иза, цхьана агӀор, вукху агӀор, и цо дина, ца дина аьлла, цаьрга жоп доьхур долуш. Иштта хьал ду иза, цундела вайна-м вай распоряженешка хьоьжуш ца Ӏенийра вайн республикехь нохчийн мотт хаза нехан санна лакхарчу барамехь. ХӀун оьшуш, хӀун дан деза бохуш, иштта вай Ӏалашбеш бу Ӏедало вайга хетта а хоьттуш, хӀун дича гӀолехь хир дара бохуш. Цундела иштта хӀинца вайн республикехь долуш долу хьал вайна цигахь билгалдаьккхира, и 10 шо, къаьмнийн меттанийн 10 шо, 22-чу шарахь, ши шо хьалха дӀакхайкхийна ду. И дӀа а кхайкхадале, дуккха а хьалха вайн пачхьалкхехь дуккха а конференцеш хилла оцу хаттарна леррина. 2008-чу шарахь дуьйна дӀайолийна, масала, Ленский конвенци, конференци ю, церан деклараци, масийтта Якутский ю, Югорский ю, тӀаккха Парижехь хилла цхьа цхьаьнакхетар, цуьнан материалаш ю, тӀаккха 2021-чу шарахь вайн республикехь хӀокху вайн Соьлжа-ГӀалахь хилла конференци ю, 22-чу шарахь Москвахь хилла и дуьненан юкъара лакхарчу барам, лакхарчу тӀегӀана хьалхара конференци, цуьнан деклараци ю, цига массанхьа а меттанаш Ӏалашдан дезаш хилар билгалдоккхуш ду вайн пачхьалкхехь. ЮНЕСКОна дуьненан юкъарчу комитетан бохург ду-кх вай, царал дуккха хьалха цара и хаттар хьалаайале дуьйна, вайн пачхьалкхехь и хьала а айина, меттанаш Ӏалашдан деза бохуш, хьайогӀуш ю вайн пачхьалкх. Оцу юкъахь уггар хьалха вайна билгалъяккха лууш дерг, муьлхарг ю аьлча, и Федеральное агентство по делам национальностей олу-кх вай цунах, иза къаьмнийн декъехула йолу министерство санна, иштта оцу тӀегӀан структура ю и Москвахь, Баринов Игорь Вячеславович бохуш, и куьйгаллехь а ву, цо хаза дика къамел дира оцу конференцехь а, цо деш долу къамел а, меттанаш терго йийр йолуш, аьтту бийр болуш, уьш Ӏамо таро хуьлуьйтур йолуш, иштта къамел ду Ӏедало вайга хьабохуш дерг. ТӀаккха и конференци, и дӀаяьхьнарш, и вовшахтоьхнарш, иза и Федеральное агентство по делам национальностей, къаьмнийн декъехула йолу и агентство а яра, тӀаккха Российский комитет ЮНЕСКО, иза а яра, юха Министерство иностранных дел Российской Федерации, кхечу пачхьалкхашна юкъаметтигаш лелош йолу министерство яра организаторш, и дӀаяьхьнарш, и кхоьллинарш, вовшахтоьхнарш уьш бара. Цигахь дакъа лоцуш хӀокху ООНовский дуьненан юкъара ЮНЕСКО комитета Пабло Хименес вара, вайн цуьнца къамел хилар. Иза вуно чӀогӀа цхьа, оьрсаша ма-аллара аьлча, адекватный стаг ву, дан дезаш дерг, цигахь кхузахь долуш долу хьал ша ООНехь, кхечахьа и хӀара санна долу хӀума дуьйцучу хенахь дӀаэр ду шуна бохуш. Иштта хаза ша кхайкхарна а веана, шен кхузахь долу хьал гарна а хазахеташ, иштта вара и стаг а цигара. Африкера баьхкинарш, вуно Индера баьхкинарш, хаза дика шайра китайрнаш тӀехь, дика шайра оьрсийн мотт буьйцуш. И оьрсийн мотт цигахь а мелла а сийлахь хилар ган а гойтуш, вайна шайн юкъаметтиг вайца гергарло, вайн пачхьалкхаца гергарло дезар, иза хьа а хоуьйтуш, иштта хьеший бара цигахь. Генара, Мексикера, Аргентинера, Бразилера, Африкера, дехьа дукха-дукха генара дуьйна баьхкина нах бара цхьаберш, шина суткехь иштта, ши де, буьйса иштта юкъалоцуш, хьаихнарш бара цигара генара дуьйна дӀа бахка лууш. Конференцехь муьлш бара те хьеший, муьлха пачхьалкхашера те цигахь шайн векалш бахкийтина, уьш билгалбаьхна аьлла вай аьлча, алфавит рогӀехь ду йогӀу тӀехь яздинарг. Оцу конференцин программа ю, йоккха программа ю хӀара. Азербайджан, Албания, Аргентина, Армения, Бангладеш, Беларусь, Бельгия, Бенин, Бразилия, Бруней Дарус-Салам, Ткъа Бурунди, Венгрия, Вьетнам, Гана, Доминиканская Республика, Конго, Замбия, Индия, Индонезия, Иордания, Италия, Камерун, Китай, Королевство Бахрейн, Бахрейнера дуккха иттех стаг вара веана Бахрейнера, Киргизская Республика, Мали, Марокко, Мексика, Нигерия, Новая Зеландия, Казахстан, Россия, США, Ямайка и так далее. Дукха ю-кх, Ӏаламат дукха пачхьалкхашкара векалш бара-кх цига конференци билгалбаьхна. Оцо гойту хӀокху дерриг дуьнен тӀехь и меттанаш Ӏалашдан дезаш хилар, Ӏаламат лакхарчу барамехь хьалаэна хилар. Ала мегар долуш хӀун ду аьлча, вайн елла доклад яра цигахь хӀара тема, вай елларг шаьш кхечу тайпана лур яра аьлла, цара шаьш тема а елла, иштта яхьара аьлла, хӀокху пачхьалкхехь Ӏилмана, дешара хьукматашкахь беш болу болх и меттанаш Ӏалашдар агӀонкхахь хӀун дича дика хир дара техьа, деш дерг хӀун ду техьа аьлла, оцунна леррина вайга доклад яйтар, доклад вайнаг, пленарный доклад яйтар цара вайга оццул болчу хьешашна юкъахь, иза вайн республикин беш болу ларам бара, суна бохург дац шуна, иза вайн республикин куьйгалхочун Рамзан Ахматович Кадыров, цуьнан сий дара, и бахьана долуш дара вайга оццул президиуме ваха хаийна, оцу пленарный доклад йойтуш, иштта вайн хьал ла а догӀуш, хӀокху пачхьалкхана деш дерг а, вай деш дерг мича тайпана пайдехь хир дара те бохуш дерг, и ларитар дара. Вайх йолу доклад тӀаьхьа йийр яра ахьа, шун республикехь деш дерг шайна дукха хӀума дуй хаьа, и вукхарна а дӀахаийта, хӀокху дийнан пачхьалкхана хьалхара оцу дешарехь а, Ӏилманехь а долуш долу хьал дича дика хиндерг, оцунах лаьцна яхьара аьлла, иштта яйтина хӀара доклад вайнаг а, оцу юкъа яхана, оцу материалаш юкъа яхана ю. Юха ала лаьа суна, иза вайн республикица хазнех санна боккха ларам бу, вайн Ӏедалехь Москвахь а бу, Петербургехь а бу, цигахь лаккхара Ӏедал векалш бара, Совет Федерации, Госдума, Министерство иностранных дел, Петербургский мэрия, дукха-дукха нах бара цигахь, оцу Федеральное агентство по делам национальностей, цуьнан куьйгалхо Баринов, бийцина ца валал дукха. Церан массеран а ларам бу кху республикица вай деш долу хьал а, вай кхузахь Рамзан Ахматовича де бохуш, вайна тӀедуьллуш дерг а, царна хаа а хаьа ша дерг, цундела вайца сий, ларам болуш иштта хьайогӀуш меттиг ю-кх иза. Цундела вайна хӀинца цунах хеташ дерг хӀун ду аьлча, вайн республикехь нохчийн мотт Дала мукъалахь, цаьрга хьаьжча, вуно халчу хьелашкахь дохкуш ду цхьадолу къаьмнаш. Царна вай санна аьтту бац церан шайн мотт Ӏалашбан. Я дукхаллин барам лерча, вай санна аьттехьа а боцуш берш бу уьш. Масех бӀе стаг, масех эзар стаг бен воцуш берш бу. ХӀетте а и шайн мотт ларбан, и шайн Ӏалашбан, и шайн къам хӀокху дуьнен тӀера дӀа ца дайта гӀерташ, цунна арабовлу уьш бу, и дӀадайта мегар дац, и вай ницкъ кхочу тайпана, хӀокху дуьнен тӀехь мел болу мотт а, мел долу къам а вай Ӏалашдан вешан ницкъ кхочург ша дерг дан деза бохуш, церан хӀокху дуьнен тӀера яккхий пачхьалкхаш ю, уггар хьалха и ЮНЕСКО дуьненан юкъара организаци, иза а ю, вай пачхьалкхехь долу хьал вайн ваьшна гуш ду, Дала мукъалахь хӀара дикачу агӀор дирзина, хӀинца лаккхарчу тӀегӀан тӀера, Ӏедал лаккхарчу тӀегӀан тӀера, Россин президентера дуьйна схьа и болх дӀахьо аьлла, вайна тӀедиллина бу, вай Дала мукъалахь вешан ницкъ кхочуш дерг оцу декъехь дийр ду-кх. Дела реза хуьлда.